Witam Was pięknie. Posłuchajcie coś o jakli. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to subskrybujcie mój kanał, dajcie mi palec do wyrchu. Bydym rod, dzięka piękne. Wspominam se, że oto moja starka, a stare ciotki, dycki miały od Maryi porę jakli, a prawiły tak na obryczki, co były długi oto kapkę za kuby. Kuby to są biodra. Po polsku. Takownych jakli miały bai ze 4, ale 2 były na każdo, a jak szły ku dziedzinie, a 2 były do kościoła, a na jakieś lepsze używanie. Starka prawili jakla na każdą oblyczkę, co była długo do kubów. Iny, że hańdowni jakla to była oblyczka barży paradno, co się ją oblykało dycki na wałaszkę, bo to była część cieszyńskich luntów, co nosiły paniczki. Jakla była dycki barży wąsko w kubach, miała pufy na rękowach, a te rękowy były dołu barży wąski. Jeszcze wam wyłożym, co to były te kuby. To są po polsku te biodra, bo ja wiem, że to jest takie słowo, co go możecie nie znać. Hańdowni jakle były roztomańte. Te barży paradne się szyło z brązowego lebo z czarnego sztofu, z wełny. Ten sztof się woziło z werków z Bielska. Porządne jakle się robiło jeszcze ze zametu, a z roztomańtych kąsków wełny z beskidzkich baronów. Jeszcze insze paradne jakle się szyło z jedwobiu, żorżetu, cienkich kąsków wełny, a z atłasu. Takowne jakle nie były rozpinane gant z wyrchu na dół. Wiele razy miały knefle, jeden w prawo, drugi w lewo. Szumne kragle, ozdobione krauzy, zakłotki, żaboty, plisy. Jakle były szumnie wyszywane, a miały piękne knefle. Jak paniczka oblykała jakle na wałaszkę, to w ten czas nie oblykała kabotka. Oblykała najprzód rozsypoły, spodnice, a na to wałaszkę, a na koniec na wyrch jakle. Najszumniejsze jakle szyła bez mala szwoczka z Ustronio, co się mianowała Wantuła. Julia Wantuła i było. No a po chałupie paniczki drepsiły w jaklach kartonowych, co one były wyszywane tak bardziej einfachowo. W zimie paniczki oblykały jakle chrupsze, co się ich robiło z pliszu. Prawiło się na nich, że to są barankule. Potem za starej Polski, po I wojnie, paniczki zaczęły oblykać jakle, co się ich nosiło iny po miastach. Te jakle były podobne do szpęcerów. Miały kragiel, a na końcu tego kragla był prymek. Miały knefle od wyrchu aż do spodku, a wiele razy było tak, że miały aj 2 raje knefli. A gdzie propotem nie skorzy, ty starucne jakle się już przestało oblykać, a paniczki na cieszyńskiej ziemi prawiły na każdą oblyczkę, co była do kubów, do bioder, że to je jakla. Bo się ich już nie dawało szyć szwoczką, ale ich szło dostać oto w magazynie. Jak jako jakla już była starucno, a stargano, to się ją oblykało na każdo. Oto a i po chałupie albo do chlywa. Dziś też idzie jakle dostać, a i przez internet. Są szyte we wielkucnych werkach, iny, że się na nich prawi inaksi. Że to są baj kurtki. Ale są jeszcze takowne starki, co wiedzą, że prawdziwo jakla to była dla paniczki ozdoba, gorsk z tego, że się ją oblykało na wałaszkę. To jeszcze a i je tak, że ludzie mianowali wieca furt tak samo, ale one się zmieniały. Jakle najprzód szyły szwoczki, a potem się ich robiło w wielkucnych werkach, ale moja starka furt a i w tych modernich widziała tą, co ją dostała jak była młodą dziołchą. A była z tej generacji, co miała wzocy oblyczki, a przeca każdo jakla. To nie była iny jakla, bo każdą szyła inkszo szwoczka dla inkszej paniczki. Hańdowni nie było 2 takich samych jakli, bo każda se żyła swoim żywotem, pospołu z babą, co tą jakle nosiła.